Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35. Daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve, daꞈ ve kanˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi loꞈ la leh, Yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ leh cawˬ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Hpanˍ ceˬ-a ve cawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ gawˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, luˬ ve, shoˆ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ chi chi hk'e k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ tu la ve maˇ hkanˍ g'aˇ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ awˬ teˇ hkui law sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma na nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ na, saˍ laꞈ-oˬ, gawehˬ ve mehˆ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve na, a eˉ daˆ, gawehˬ ve awˬ shaˉ mehˆ cawˬ ve laˇ k'oˆ na ve, cawˬ ve neˬ gawehˬ ve awˬ shaˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ aˉ poꞈ lehˬ ve g'a veuꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve ရူပဗေဒနည်းအရ, physics နည်း awˬ hk'aˇ ca k'oˆ k'o, gawehˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ saˍ laꞈ-oˬ, lehˬ ve tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ naˍ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma chiˆ le k'oˆ chiˆ ve a tehˆ ve, k'o mvuhˇmiˬ hk'aw lo hk'aˬ ma chiˆ, hk'aˬ ma haw ve le chiˆ ve le k'oˆ ve chaw, shiˍ gaˇ k'o haw ve chiˆ ve a tiˉ tehˆ ve, hk'aˬ ma gawˬ ve a k'oˆ ve tehˆ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Gawˬ jaˇ leh a ngeu hpehꞈ k'o, toˍ nyaˇ awˬ hawˉ minus hk'aˬ ma hk'aˬ ma hpehꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ ve, အပူချိန် k'oˆ ve ceh tiˉ tehˆ ve, အအေးချိန် k'oˆ ve tehˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. K'oˆ k'o saˍ laꞈ-oˬ, k'awꞈ na nyi gaˇ shaˍ k'oˆ ve, naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ laˇ k'o k'awꞈ na ve, naˆ hoꞈ ve cawˬ ve neˬ, naˆ hoꞈ ve cawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve k'oˆ k'o ngaˬ hui aˬ miˍ g'a tuˉ ve, oˇ ve naˆ hoꞈ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve g'a henˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a henˇ ve chi awˬ g'euˆ awˬ lawn tiˉ g'a henˇ ve. Mehˆ g'uˇ lo ehˉ ve awˬ g'euˆ k'o hk'aˬ hk'e ceh ba ve, ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ k'o hk'aˬ hk'e ceh ba ve, daˆ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˬ miˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e ceh k'o hk'aˬ hk'e ceh ba ve, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ k'o hk'aˬ hk'e ceh ba ve, ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ lawn ceh tiˉ henˇ ve. Naˆ hoꞈ ve awˬ lawn maˇ g'a henˇ jaw. Naˆ hoꞈ ve maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve pa taw naˆ hoꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'euˆ cawˬ laˇ k'o naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ-oˬ, yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve htaꞈ kaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ haiˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te hpanˍ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ vuiˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te-a htaˇ maˇ k'oˆ, haiˬ ve leh luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ. Haiˬ ve leh luˬ ve sheˆ ve cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha te ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ neˇ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve pa taw yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh chi teˇ shiˉ Facebook awˬ hk'aw lo taˆ la taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ haiˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'awꞈ nyi k'o, chaw yaˇ te ve pa taw hpehꞈ la ve. Htoꞈ ma taw daꞈ ve chi maˇ tawˆ la le k'o, chaw yaˇ maˇ te ve pa taw maˇ tawˆ la ve. Chaw k'o, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ te ve hk'oˆ lo tiˉ teh taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, daꞈ ve hpehꞈ la ve. Haiˬ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve. Chaw daꞈ ve leh haiˬ ve k'oˆ ve chi dualism, dvivaˍdaˆ naˉ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve cawˬ ve, chiˆ ve leh gawˬ ve cawˬ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve cawˬ ve k'oˆ ve chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, Ka naˉ 18 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ te maˇ puiˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve kaꞈ maˇ te. Maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve k'o, ngaˬ awˬ to oˇ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve venˇbaˆ te ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ ve pa taw, awˬ chi ve awˬ venˇbaˆ k'oˆ ve law shiˍ la ve law k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ caˇ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve leh haiˬ ve k'oˆ ve chaw cawˬ ve, nawˬ daꞈ ve aꞈ te tawˆ la k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 35 yaꞈ sheh k'oˆ taˍ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw lehˬ a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. K'o daꞈ ve leh haiˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ baˬ lo cawˬ ve maˇ heˆ. Hk'awꞈ cawˬ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, maˇ daꞈ leh haiˬ ve chi hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ k'oˆ loˬ naˉ, pfuhˇ yeˇ caˆ ve, shuˉ yeˇ caˆ ve, tzuhˬ yeˇ caˆ ve, biˬ yaˍ yeˇ caˆ ve, yaˇ fiˍ yeˇ caˆ ve, yaˇ maˇ awˬ yeˇ caˆ ve, awˬ yeˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ shuˉ liꞈ teˇ peuˬ dawˬ a nyi leh, shuˉ yeˇ caˇ maˇ g'a. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ htaˇ, teˇ shawˉ le le caˇ peuˬ k'o dawˬ ve, teˇ haˉ le le caˇ peuˬ dawˬ ve, mawꞈ k'aw ci a laˇ k'o dawˬ ve, te te k'o awˬ leh meuˇ k'o, awˬ yeˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ yeꞈ kuiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Awˬ yeꞈ kuiˉ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la le k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, htaˇ hkaꞈ te leh leh, htaˇ hkaꞈ te leh leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui te pa taw hpehꞈ la ve. Chaw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, chaw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve pa taw hpehꞈ la ve. K'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ laˇ k'o, hpehꞈ tawˆ la ve awˬ bon hk'a peuˬ chi maˇ daꞈ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ te a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tawˇ veˆ hkawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ veˆ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ nyi chi nyi hk'aˬ htaˆ chi htaˆ, iˉ kaˆ hk'aw ngaˇ ca ve ngaˇ ca ve ceh tiˉ ve chaw paˇ awˬ neˇ k'o, yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw oˇ hk'e le ca k'awꞈ hpehꞈ la ve, ca k'awꞈ pfuhˇ la ve. Hk'aˬ nyi chi nyi hk'aˬ htaˆ chi htaˆ hk'aˬ shiˉ chi shiˉ shaˍ bawˆ paˍ geh teˇ chehˇ k'o, yawˇ kaꞈ nyi ma oˇ hk'e g'a ve k'o, chaw teˇ pawˆ tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ chi htaˆ hk'aˬ nyi chi nyi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve pa taw, maˇ ve hpawˇ lo paˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ la ve tawˇ hkawˇ chi, aˬ miˍ maˇ k'o aˬ miˍ g'aˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'o iˉ kaˆ maˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'o iˉ kaˆ g'aˇ ve, aˬ miˍ maˇ k'o aˬ miˍ g'aˇ ve, tawˇ hkawˇ chi yehˇ la ve. Aˬ miˍ maˇ laˇ k'o, aˬ miˍ k'oˆ ve chiˆ ve haw ve uiˍ jaˇ k'o, iˉ kaˆ chaw aˬ miˍ heuˆ maˇ cawˬ k'o, iˉ kaˆ chaw aˬ miˍ aꞈ maˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ k'awꞈ uiˍ jaˇ leh aˬ miˍ chaw maˇ uiˍ k'o maˇ g'aˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, a shu yawˇ uiˍ ve maˇ ve hpawˇ lo g'aˇ k'ai ve, liꞈ hpu maˇ laˇ k'o suhˉ kaꞈ cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve hk'e hpehꞈ k'ai ve, liꞈ hpu shi cawˬ maˇ laˇ k'o, hpu maˇ laˇ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taꞈ ehˉ g'a jo mui a ve k'oˆ ve chi, suhˉ jehˬ kuiˬ hpawˇ lo tawˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na ve hpawˇ yoˬ law k'o, maˇ hkawˇ yehˇ ve miˇ g'uˇ cheˆ maˬ ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ a k'oˆ taˇ jawˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ a shuˍ teˇ co-e chi maˇ uiˍ maˇ mvuh la sheˍ ve awˬ yanˇ k'o, cheˆ k'oˆ ve suhˆ tcuhˇ teˇ ceuˬ suhˆ tcuhˇ nyiˉ ve yehˇ ve, hk'aw yehˇ le k'o liꞈ feu kuiˬ, post office awˬ hk'aw lo saˍ daiˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ teˇ hpaˍ hoˆ peuˬ k'o, meh htuˉ pui caˆ hpeh tcuhˍ k'o, oˇ ve a suhˆ tcuhˇ dawˆ ve, suhˆ tcuhˇ aˬ miˍ lehˬ te leh nyiˉ a leh dawˆ piˇ a k'o, cheˆ peˆ biˬ k'oˆ ve naˉ ne maˇ hkawˇ k'o le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve chaw hpaw maˇ g'a, awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ k'o hpaw maˇ hpehꞈ ve, hpaw k'o k'awꞈ nyiˉ maˇ g'a ve k'o, awˬ tcuhˇ oˇ ve teˇ ceuˬ chaw heh kuˉ cawˬ ve, dawˆ gaˇ k'o aˬ miˍ aꞈ chiˇ a leh, aˬ miˍ chiˇ a leh, ngaˇ chu taˍ chiˇ a leh, nuˇ e hpehꞈ a htaˇ g'a dawˆ ve. Oˇ k'o suhˆ tcuhˇ oˇ ve teˇ ceuˬ chaw aˬ miˍ aꞈ vuiˇ k'o, shaˍ vuiˇ k'o shaˍ heh ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ neˇ k'o shaˍ nuˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ oˇ hk'e yoˬ ceˇ. Bon hkawˇ aꞈ vuiˇ a laˇ k'o, haiˬ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ aꞈ neˇ laˇ k'o, bon aꞈ neˇ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ meuˇ la ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ puiˉ la ve, g'aˇ hteꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ ve hkawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve chi ve kaꞈ, daꞈ ve leh haiˬ ve, hk'aˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ tcuh gaˇ le k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ lonˉ nyi ma pehˍ ve awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ lonˉ chi nyi ma htaꞈ ceh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh aˬ htoꞈ ma pa taw luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hpu chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 maˬ htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'a kaˇ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ g'a mawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve leh, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ha maˇ g'a mawˬ taˍ ve awˬ co-e cawˬ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Hk'aˬ ve teˇ co-e htaˇ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la leh, a shu yawˇ chaw ceuˬ yawˇ awˬ taw pehˍ chehˇ leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ co-e peuˬ leh, paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ-a ve htawˇ kaꞈ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ mawˇ la htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇnaˍhaˆ nyiˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo te ve, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'aw te ve kanˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ kuiˬ hk'aw te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve, paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw ve kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haiˬ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Eˇliˆ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇnaˍhaˆ nyiˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ca tuˉ tanˇ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ te ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 hk'aw awˬ nyi htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ hoˆ bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˇ taˍ k'oˍ htaꞈ taˆ leh ca bawˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ka tiꞈ shaˉ caˇ taˍ k'oˍ taˆ laˬ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ heuˉ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve a g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ laˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ g'a bawˆ ve yoˬ k'oˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh bawˆ-a htaˇ, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, paw hkuˇ te ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ shu tiˇ pehˍ ve, ka tiꞈ shaˉ caˇ taˍ k'oˍ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ka tiꞈ shaˉ caˇ taˍ k'oˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha chehˇ ve awˬ heˆ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo ka tiꞈ shaˉ caˇ taˍ k'oˍ chehˇ cawˬ ve kaꞈ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ shonˇ-e ve law. Hawˉ pa taw shonˇ ve le. Chi ngaˬ hui na nyi tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ hk'a lehˬ bvuhꞈ maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teh ve htaꞈ kaꞈ maˇ te ve hpehꞈ la htaˇ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ uiˍ la le, haiˬ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, nyi ma kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ ve teˇ yanˇ awˬ leh meuˇ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ cawˬ ve G'uiˬsha chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ ga piˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve. Htaꞈ ma taw G'uiˬsha maˇ ga piˇ ve le. G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ na ve aˬ. G'uiˬsha a loˍ kaꞈ yawˇ hui maˇ te ve aˬ. G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw haiˬ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve le k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na law. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na laˇ ve htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma g'aˇ hteꞈ uiˍ leh haiˬ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la htaˇ, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ haiˬ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi aˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, choˬ kaˬ lo ceh tiˉ laˇ k'oˆ maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3:6 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ nyi leh, nyi sha leh, caˇ mehˍ ngawˇ ngawˆ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, iˉ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ yuˬ leh caˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, hko awˬ k'aw ji le cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ chi htaꞈ taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇvaꞈ hk'aw lo hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le k'o, caˇ mehˍ ngaw ngaw le, caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai ve, cuˇ yiˍ cawˬ k'o hk'aˬ ma daꞈ hehˇ. Chi hk'e le ve nyi ma cawˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ leuˇ ve, yawˇ awˬ to shaˉ leh caˇ ve, oˇ ve k'awꞈ shaˉ e leh teˇ pawˆ awˬ hpawˇ Aˍdanˍ k'awꞈ piˇ ve, Aˍdanˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ aꞈ leuˇ leh caˇ ve teˇ yanˇ naˉ htoꞈ ma hpehꞈ la le, venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. K'o, venˇbaˆ k'oˆ ve leh haiˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ la le k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, maˇ dawˇ nawˇ ve, leuˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ chaw venˇbaˆ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ gu taˍ leh Yawˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh Yawˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi, hk'aw shehˆ nyi shehˆ haˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma la Yawˇnaˆ awˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi shehˆ haˉ g'a chehˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a, Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai. Awˇ chi nyi peuˬ hk'aw k'o venˇ chi htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve ca k'oˆ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ-a ve awˬ teˇ ceuˬ, Yawˇnaˆ awˬ hk'aw leh maˇ jawˇ maˇ chawˬ pawˆ Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai cawˇ ve, yawˇ maˇ laꞈ sha k'ai tcuh-a ve yawˇ laꞈ mehˍ pawˆ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e te k'ai ve pa taw, ngaˇ lonˉ teˇ hkeh ve g'oˇ peˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha teˇ ceuˬ k'oˆ k'o yawˇ teˇ ceuˬ te ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Haiˬ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve teˇ ceuˬ, maˇ na ve teˇ ceuˬ, maˇ g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 12, 35 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ a k'o daꞈ ve tawˆ la ve ceˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ a k'o haiˬ ve tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ keu taˍ ve le. Chi ve ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ keu taˍ k'o teˇ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te naˉ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ te yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shaˍshoˍ hk'a shuˍ ehˍ pehꞈ gaˇ tzuhˆ gaˇ ve haiˬ ve nyi ma ca cawˬ taˍ k'o, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ beˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ hkawˇ htaꞈ na k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 10 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 10 te leh 13 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ hpaˆ daꞈ ve awˬ lawn. Lawˇtaˍ lehˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve teˇ hpawˇ lo chiˇ nyi ve yoˬ. Miˬguiˬ oˇ ve teˇ taw lehˬ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a leh, Zawˇraˆ venˇ htaꞈ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve hko hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te luˬ piˇ sheˍ htaˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Lawˇtaˍ lehˬ Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ lehˬ venˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ lo k'ai leh, Sawˉdonˍ venˇ awˬ paˇ lo aˉ poꞈ k'o ca te chehˇ taˍ ve yoˬ. Venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ jaˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇtaˍ leh Aˍbraˍhanˍ chehˇ kuiˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, Lawˇtaˍ yawˇ nyi leuˆ ve chehˇ kuiˬ chaw Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ, ngaˬ hui Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ ma haiˬ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce leh toꞈ baˬ piˇ ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hawˉ paˉ lo cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw miˬguiˬ awˬ ha nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ ve. K'o, Lawˇtaˍ oˇ ca chehˇ a ve pa taw, venˇ chi htaꞈ te luˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aˇ jehˬ ve 50 g'aˇ cawˬ k'o, 45 g'aˇ cawˬ k'o, lehˬ 10 g'aˇ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o k'oˆ ve hk'a gaˬ, ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law. Aˍbraˍhanˍ yawˇ, Lawˇtaˍ yawˇ awˬ to yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ ve law. Yawˇ G'uiˬsha te luˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ hui yehˬ k'a chi htaꞈ hpaw-e ve, awˬ miˇ ma chi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh aˉ leh hkuiˉ dawˬ hpehꞈ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Venˇ htaꞈ te luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui nehˬ heuˆ laˇ paˍ maˇ cawˬ. A pa ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, chi pa a pa tzuhꞈ tawˆ bvuhˆ a leh, teˇ g'aˇ teˇ haˉ zuhꞈ a le, teˇ haˉ a viˉ ma nawˬ zuhꞈ, nyi haˉ teˇ haˉ k'o ngaˬ zuhꞈ a k'oˆ leh chi hk'e te ve, chi ve teˇ pa taw yaˇ hu la leh yaˇ cawˬ la ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ Mawˇbaˆ meh piˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ Aˍmonˍ meh piˇ ve, Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmonˍ chaw k'oˆ ve chaw cawˬ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ chi, yaˇ miˇ haˉ chi nyiˇ g'aˇ chi, awˬ pa tzuhꞈ tawˆ bvuhˆ a leh awˬ pa geh zuhꞈ tuˬ ve nyi ma ca cawˬ la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ nehˬ hk'awꞈ uiˍ la ve le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ uiˍ la ve, haiˬ ve chaw pehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo uiˍ la ve a pa taw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma oˇ ve cawˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o oˇ ve tawˆ la ve pa taw, awˬ pa geh te leh yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ca hpehꞈ piˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve cawˬ k'oˆ leh, haiˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o leh oˇ ve chi tawˆ la ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ leh, daꞈ ve ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ leh, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ, awˬ yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ kuiˬ lo awˬ yawˇ chi awˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Shu tiˉ hoˆ zuhˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve hk'a biˇ cawˬ k'o, haiˬ ve tiˉ hoˆ zuhˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi ve chaw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui chehˇ ve awˬ paˇ awˬ kui lo paˆ g'awˇ cehˬ chi kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi taˇ vaˇ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve yoˬ. Yawˇ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo mui taˍ leh, ngaˬ suh ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇyaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'a shuˍ, shehˆ hk'awꞈ leh shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ kuˇ miˬ hkehˆ te ve awˬ yanˇ hk'aw, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon, Baˍlaˆ ve g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ 450 g'aˇ leh, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 400 g'aˇ, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo kuˬ teh leh teˇ nyi taˇ vaˇ bon lawˬ tcuh leh aˬ miˍ maˇ ce laˇ. Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ leh aˬ miˍ ce la htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve paw hkuˇ htaꞈ nawˬ chi hk'e te piˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ nawˬ htaꞈ ngaˬ chi hk'e maˇ g'a te laˇ k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha awˬ meh hk'aw ngaˬ hkanˍ ve ngaˬ kaꞈ suh piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'a leh, yaꞈ sheh shu ve paw hkuˇ lonˉ chi ma ma tiˇ pehˍ leh G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˇ leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ jawˇmawˇ ma htaꞈ kawˆ jaˇ ve hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ hawˉ lo jo mui-a leh, hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo suh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha maˇ ca ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ca ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ maˇ chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga la ve laˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ ve laˇ k'oˆ leh, hk'anˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma k'awꞈ k'oˆ le, Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ te luˬ leh nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui tiˇ pehˍ tuˬ, tiˇ pehˍ gaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ htaꞈ baˬ-oˬ ve, ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ htaꞈ ca chehˇ chaw kaꞈ tiˇ pehˍ ve, ngaˬ kaꞈ tiˇ pehˍ a te chehˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui sheˍ ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Haiˬ jaˇ, nawˬ ma taw ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve, daꞈ ve a ma te paˍ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ le dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma yeˬ ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la g'a-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ g'aˇ uiˍ la ve law le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca leh, a shu yawˇ te gaˇ ve te ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve tiˉ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, nyi ma teˇ maˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ i k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawn lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ, Sunday school henˇ chehˇ htaˇ kaꞈ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la gaˇ k'o, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui geh mehˉ k'ai tcuh gaˇ k'o, awˬ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ ve, ca ve chaw geh ngaˬ hui maˇ k'ai. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, chi hk'e le ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Shu maˇ na k'aꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Yawˇ lehˬ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawˬ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw iˉ kaˆ g'uiˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e yoˬ ceˇ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17, ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ leh, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ leh, Yeˍraˍmiˆ 17 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma tehˆ maˍ laˇ le k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve. K'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ chehˇ ve, suhˆ cehˬ lonˉ awˬ mawˬ jaw ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon oˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ jaw ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ gaˬ jaw ve, a shehˉ lehˬ baˆ miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw gaˬ jaw ve chaw shiˍ ve, shehˇ de lonˉ teˇ hpaˍ, haˉ pui hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ, miˬ keh pui lonˉ nyiˇ ve teˇ tiˉ cawˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh mawˇ ti caˇ maˇ g'a, teꞈ maˇ g'a. Iˉ kaˆ loˍ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ ti htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te le. Suhˆ cehˬ ti k'o, awˬ hawˉ miˬguiˬ jeꞈ cawˬ ve g'a ca ve hk'e le, aˉ lehꞈ g'uiˬ g'a tcuhˉ keu a piˇ ve, iˉ kaˆ g'a tuˬ ve, iˉ kaˆ g'a tuˬ ve, aˉ lehꞈ g'uiˬ tcuhˉ keu piˇ leh hk'e te ti teꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a keu piˇ ve, iˉ kaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a keu piˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ ve, iˉ kaˆ loˍ ve yawˇ awˬ cehˬ teꞈ g'a tuˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ lawˬ paˇ lo yehˬ ve suhˆ cehˬ hk'e yoˬ. Mvuhˇ goˇ ve yawˇ maˇ shiˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, awˬ cehˬ kaꞈ uiˍ la ve, awˬ veˆ veˆ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, suhˆ cehˬ cuˇ leh chaw htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ ceˇ. K'o suhˆ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh chi သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်, G'uiˬsha hpaˍ ve sha hpaˍ laꞈ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, 50 hk'awꞈ mawˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve awˬ bon chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, oxygen shehˆ meunˍ teˇ nyaˇ 50 dollar hpfuhˇ, shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw naˉ H2O, shehˆ meunˍ teˇ nyaˇ 50 hpfuhˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ la chehˇ ve chi mvuhˇ haw. K'o, mvuhˇ haw meuˆ ve leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ hpu g'a ve chi awˬ hkawꞈ meunˍ nyiˇ 500 dollar hpfuhˇ ve ceˇ. Miˬguiˬ miˬ chu teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chi awˬ shehˆ meunˍ teˇ nyaˇ 50. Iˉ kaˆ awˬ hawˉ lo miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ maˇ fiˍ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ shehˆ meunˍ suhˍ hinˉ ngaˇ hpfuhˇ. K'o, peuˬ meunˍ hawˉ naˆ teˇ hpaˍ, faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve protein awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ nyiˇ hinˉ ngaˇ hpfuhˇ. 50 hk'awꞈ biˇ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo chi ma ma ve awˬ hpfuhˇ awˬ bon cawˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'o, suhˆ teˇ chi lonˉ teˇ hteuꞈ lonˉ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ maˇ hkawˇ cawˬ ve, သစ်ပင်ကောင်းရင် ငှက်တစ်သောင်း နားနိုင်တယ်. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hinˉ hkeh awˬ meunˍ hkeh suhˆ cehˬ chi htaꞈ hpu leh chehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha awˬ bon g'a leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo g'a hpu leh awˬ bon g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ chaw cawˬ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi g'a hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇsehꞈ hk'e k'o, yawˇ teˇ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ e ve, yawˇ ve awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ 70 g'aˇ awˉ lawˉ peu hpaw laˬ ve, 430 hk'awꞈ hpaˍ baˬ gaˬ hpaˆ htaˇ, chaw 2 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ pa taw chaw chi ma ma awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o, jawˇmawˇ ma Eˇsaˍtaˆ yuˬ law k'o kaꞈ, le, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'aˇ te chehˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw a shu tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ jawˇmawˇ ma k'awꞈ hpehꞈ leh, le, yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ Mawˬdaˍgehˇ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh jawˇmawˇ geh ca k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ shu tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ponˬ piˇ g'a taˍ ve k'oˆ kaꞈ, Eˇsaˍtaˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ hawˉ yehˬ awˬ lonˉ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ laˇ venˇ luˬ k'ai ve chaw yaˇ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, caˇ paˍ g'a kawˆ ve k'oˆ ve chi g'a kaˇ ve htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh jawˇmawˇ geh a hkaw aˬ ca lawˬ leh, laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ a hkaw aˬ k'awꞈ g'a leh, 52 nyi awˬ hk'aw lo gu peuˬ ve, Neˍhaˍmiˆ k'awꞈ la leh, laˇ venˇ htaꞈ gu k'awꞈ g'a ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leuˉ leh k'awꞈ lawˬ chonˍ la ve, leuˉ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la ve, leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ a htoꞈ ma le k'o, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, yawˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw chi ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve law. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ maˬ lehˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tuˬ teˇ maˬ chaw, Roˉmaꞈ liꞈ 12, 21 sheh bon kuˬ hkawˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ haiˬ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te k'o, haiˬ ve hk'aˇ suh k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ haiˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ awˬ shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, awˬ haiˬ te tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te tuˬ awˬ pon, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, teˇ pawˆ-ehˍ te k'oˆ maˇ heˆ, nyiˇ pawˆ-ehˍ te k'oˆ maˇ heˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ, အစဉ်မပြတ် awˬ caˆ maˇ cheˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, awˬ caˆ maˇ cheˆ ha lehˬ chehˇ-oˆ. K'o, ha lehˬ ve awˬ caˆ cheˆ-a laˇ k'o, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ-a laˇ k'o, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, dawˇ haˍ ve a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve teˇ teꞈ, ha lehˬ ve teˇ teꞈ, awˬ caˆ taˇ cheˆ tcuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o, awˬ caˆ maˇ cheˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Bon lawˬ ve kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ kaꞈ lehˬ awˬ caˆ cheˆ tcuh le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ, bon lawˬ ve taˇ jehˇ. Daˍyeˍlaˆ hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ lawˬ gaˇ nawˬ a cawˬ, teˇ nyi ngaˇ pawˆ lawˬ gaˇ nawˬ a cawˬ, hk'aˬ htaˆ bon lawˬ ve chi a ciˉ kaꞈ taˇ cheˆ tcuh. Jehˇ-a laˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tcuhˉ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ k'o iˉ kaˆ tcuhˉ laˬ ve, hk'a k'aw tcuhˉ kuiˬ-a te ve, ngaˬ hui ve iˉ kaˆ caˆ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw cawˬ ve, mvuhˇ haw htaˍ laˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ hk'aˬ ma tcuhˉ laˬ kaꞈ maˇ laˬ-oˬ. Maˇ laˬ pa taw a htoꞈ ma g'a te le. Mvuhˇ haw cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw g'a htaw pawˍ piˇ ve, mvuhˇ haw g'a tawˆ-e tcuh ve, iˉ kaˆ dehˬ hk'aw iˉ kaˆ teˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui geh lo iˉ kaˆ gaˬ la ve, iˉ kaˆ dehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw teˇ kaˬ kaꞈ ca tawˍ-a laˇ k'o, iˉ kaˆ chi ngaˬ hui geh lo maˇ laˬ-oˬ ve. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ laˬ tuˬ, mvuhˇ haw g'a yuˬ baˬ ve hk'e le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ caˆ maˇ g'a cheˆ. Mvuhˇ haw maˇ g'a cawˬ tcuh. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ-a ve teˇ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ha lehˬ k'o chiˇ mvuh ve, g'a k'o chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ceuꞈ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ g'a law, ceuꞈ ve tiˉ maˇ g'a law. Heuˆ gaˇ ve g'a hkanˍ yaꞈ piˇ, maˇ heuˆ gaˇ ve g'a hkanˍ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve kaꞈ awˬ caˆ taˇ cheˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ. K'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chi ngaˬ hui te k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la maˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ a ciˉ kaꞈ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 25, 26 hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ ve, oˇ kaˬ lo faˍ te puiˉ ve mawˇ te puiˉ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ nehˬ taꞈ shu ca hk'aiˉ ca beu leh yawˇ nehˬ hpeh jawꞈ piˇ ve, taˇ hkuiˇ htaˇ htawnˍ hk'aw lo keu-a piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Taˇ hkuiˇ htaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te-a htaˇ, miˬ g'aˇ hteꞈ heuˆ la leh htawnˍ yehˬ miˉ paˆ peuˬ ve, chaw yaˇ keu-a ve hkui kawˬ laꞈ kawˬ teˇ hpaˍ paˆ tawˆ-e peuˬ ve, htawnˍ awˬ hoˉ g'aꞈ k'awꞈ nawˇ la ca nyi htaˇ, htawnˍ yehˬ miˉ hpaw-a ve g'a mawˬ leh, htawnˍ yaˇ hpaw k'ai peuˬ hehˉ dawˇ leh yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ-a te ve, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ tiˇ pehˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ ve k'oˆ piˇ ve, kawˆ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'awꞈ na htaˇ, yawˇ nehˬ chi Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, htawnˍ awˬ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve, tuꞈ hkanˍ htaˇ, dawˇ haˍ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 te leh, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7, 20 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍhaˆ ve yaˇ paˍ Yawˇranˍ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ ca bawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te nyiˇ pawˆ ca bawˆ la ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ lehˬ, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ caw hoˉ-a leh yawˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ca law tuˬ ve, ca te luˬ tuˬ ve, jehˬ daꞈ-a leh ca shaw tcuh-a k'o, yawˇ shaw-a kuiˬ k'o maˇ laˬ ceˇ. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui shaˍ ca law-e ve, shaˍ ca shaw ve, shaˍ shaw-a kuiˬ hk'aw lo shaˍ peꞈ, ngaˬ hui ve awˬ peꞈ shaˍ g'a-e pa taw shaˍ neˬ maˇ geh maˇ tawˆ la hk'e le chi hk'e tiˉ k'ai ve. Chi pa taw, ngaˬ hui geh lo cuˬ htawꞈ cawˬ ve heˉ maˇ hpehꞈ. A shu le cuˬ htawꞈ cawˬ ve k'oˆ na htaˇ, cuˬ htawꞈ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh lo G'uiˬsha ve chaw chehˇ ve, Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve chaw chehˇ ve, nawˬ hk'a k'oˆ-a ve hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve, yawˇ kaˇ ve pa taw, nawˬ k'oˆ-a kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ maˇ k'ai tcuh pa taw, nawˬ teˇ pawˆ aꞈ ca law ca shaw ve maˇ g'a ve. Eˇliˇshehˇ chehˇ-a kuiˬ ve aꞈ ca caw hoˆ la ve. Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ tu la ve mvuhˇ shawˉ nyi htaˇ, Suˇriˆ ve maꞈ mawˬ iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ chi venˇ aꞈ caw k'oˆ-a ve a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve yawˇ aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ k'oˆ leh bon lawˬ-a htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a htaˇ k'o leh, oˇ chi ve Suˇriˆ chaw hui maꞈ poˍ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ mawˬ lonˉ chaweh ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o ve. Hk'e leh Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ cuˉ piˇ lawˬ leh yawˇ hui htaꞈ sheh leh, nawˬ a shu aꞈ ca ve le k'o, Eˇliˇshehˇ ca, Eˇliˇshehˇ chehˇ chi teˇ venˇ mehˆ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ veu leh, oˇ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw shiˍ k'ai piˇ leh, oˇ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw gaˬ htaˇ, mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la tuˬ bon lawˬ piˇ leh mehˆ shiˍ hpaw la htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˆ ve awˬ kaˬ lo Suˇriˆ chaw hui gaˬ-e ve. Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, yawˇ hui htaꞈ taˇ te luˬ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ hk'a leh k'awꞈ caˍ k'awꞈ taw piˇ leh k'awꞈ hpehˇ peu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍhaˍdaˆ chi htaꞈ maˇ te le. Awˬ yanˇ maw chaweh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ ca yaꞈ la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ te la le, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ caw hoˆ la ve. Tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ, tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la le k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ceh ceh gaˬ-e le k'o, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ shawˉ naꞈ htaˇ yaꞈ daꞈ leh jawˇmawˇ geh laˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ, ngaˬ hui nehˬ htaꞈ a ciˉ suhˉ jehˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve, htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ pa taw, aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui nehˬ jehˬ daꞈ ve. Aˉ nyi awˬ ngaˬ ve yaˇ teˇ caˇ, yaꞈ shawˉ k'o yawˇ ve yaˇ teˇ caˇ k'oˆ ve chi pa taw, aˉ nyi htaˇ ngaˬ ve yaˇ teˇ caˇ ve. Yaꞈ shawˉ gaˬ yawˇ ve yaˇ teˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ chi maˇ teˇ caˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Jawˇmawˇ chi a htoꞈ ma te le. Eˇliˇshehˇ ha ca kuˬ-e. Eˇliˇshehˇ a kuˬ leh maˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'o, Eˇliˇshehˇ ca kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon seˇ vuiˬ shaˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ. Eˇliˇshehˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caꞈ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, oˇ hk'e ca hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi beuꞈ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve kaꞈ oˇ hk'e ca hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a caˇ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a meuꞈ g'a kaˆ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, awˬ baˬ tawˆ e maˇ gaˬ, shu caw hoˆ a ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉ mvuhˇ kaꞈ caˇ poˬ, kaˍ laꞈ oˇ kaꞈ caˇ poˬ, awˬ leh meuˇ k'o chaw yaˇ kaꞈ dawˆ caˇ chehˇ-oˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ jawˇmawˇ chi a htoꞈ ma te le k'o, Eˇliˇshehˇ a ca kuˬ e ve. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha awˬ tan yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ hkui, G'uiˬsha hpawˇ lo oˇ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Shawˉ pawˍ naˬ k'oˆ leh, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caꞈ hk'aˇ nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ g'a hawˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve. K'o chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ chaw maˇ yonˍ. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ yaꞈ puiˉ laˬ piˇ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ, chaw ti leh chaw g'a caˇ mehˆ k'o, maˇ ca hpehꞈ g'a k'oˆ ve, chi pa taw Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ nawˬ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ haˉ htaˇ, Saˍmaˍriˆ ve venˇbaˬ lo hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ chi awˬ venˇ hk'aw loꞈ e caˇ tuˬ maˇ cawˬ maˇ g'a caˇ. Oˇ k'o shuˉ le chaw geh k'awꞈ k'ai k'o teˇ pehˍ laˇ tuˬ ve, meuꞈ suh ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui maˇ k'ai maˇ hpehꞈ kuiˬ ca nyi-a tehꞈ k'oˆ leh, shuˉ le chaw geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui laˬ chehˇ ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ k'ai ve awˬ hkawˇ chi aꞈ, shuˉ le chaw hui hk'aˬ hk'e kaˇ le, mvuhˇ naw ma Eˇjiˇtuꞈ chaw ca ga la ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ laˬ chehˇ ve hkawˇ g'a kaˇ ve duˬ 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 duˬ, hoꞈ hawˬ hoꞈ hawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ pa taw hk'a peu-eˬ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, aˉ po hk'aw chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ, caˇ tuˬ hk'a biˇ teh laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yawˇ k'ai ve teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ ca nyi g'a maˇ mawˬ. Heuˆ gaˇ ve veuꞈ k'aˇ yuˬ heuˆ ve, heuˆ gaˇ ve mawˇ yuˬ heuˆ ve, caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ hk'a biˇ g'a caˇ ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ maˇ hpehꞈ. Venˇ hk'aw chehˇ ve chaw meuꞈ jehˇ leh oˇ kaˬ lo chaw shaˍ kaꞈ tiˇ caˇ chehˇ-oˬ ve. Ca taw ngaˬ hui maˇ ca hto piˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui lehˬ chi ve htaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ ca hto k'o maˇ hpehꞈ, yaꞈ puiˉ g'a ca hto k'o taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'oꞈ-e leh ca hto piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ venˇ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ tiˇ caˇ sheˍ ve iˉ mvuhˇ ngaˇ hkeh cawˬ ve, iˉ mvuhˇ oˇ ve a ciˉ leh iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi tcuh leh k'awꞈ la htaˇ, yonˍ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ-a ve naˇ, Saˍmaˍriˆ ve venˇ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw baˬ htaˇ, venˇ yaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, awˬ moˍ lonˉ hteuꞈ hpu cehˬ tawˆ leh g'uiˇ tawˆ leh, shuˉ le chaw hui ve Faˍlaˍ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ ve. Yaꞈ sheh htaˇ caˇ hpehꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ kaꞈ, shaw nyi-a huˉ nyi-a htaˇ yawˇ a shu caꞈ paˍ piˇ leh miˬ chaˇ awˬ paˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ naˆ pehˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ puiˉ teꞈ chiˉ maˇ ti kaꞈ, shawˉ pawˍ naꞈ k'o G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve hk'e le, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caꞈ hk'aˇ nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ-a k'o, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Covid 19 ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw maˇ haꞈ, caˬ hpehˇ caˬ lawˬ cawˬ ve, ti mi caˬ g'euꞈ yaˇ gaˬ ve awˬ teˇ k'o ngaˬ hui maˇ meuꞈ suh, yaꞈ hk'aˇ hpu yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, yehˇ tuˬ haiˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ taˇ kaˬ te paˍ kanˉ te maˇ g'a ve, hpu maˇ tawˆ ve, hpu zaꞈ ve, hpu ca maˇ g'a htaˇ awˬ teˇ k'o ngaˬ hui maˇ meuꞈ jehˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma te le, lockdown chaˆ ve k'oˆ ve, stay home te k'oˆ ve, k'ai ve laˬ ve maˇ cawˬ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve yoˬ. G'a meuꞈ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la, shu mawˇ ca hk'awˇ ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ la-oˬ le. G'uiˬsha haˉ k'oˆ piˇ, G'uiˬsha haˉ hto piˇ. Jawˇmawˇ Yawˇraˍ lehˬ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ haˉ ca kuiˬ, G'uiˬsha haˉ k'oˆ piˇ, G'uiˬsha haˉ hto piˇ, G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha teˇ haˉ ceh tiˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a cheꞈ ni hk'a peu-eˬ pa baˬ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ pa taw G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui po haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, haiˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ la k'o, G'uiˬsha haˉ hto piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkiˬ tuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ Suˇriˆ ve maꞈ yaˇ taꞈ hk'aw lo k'ai leh ca nyi leh, k'awꞈ hto piˇ ve awˬ lawn aꞈ nyi leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ henˇ yuˬ-aˉ veuˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Suˇriˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'ai haˆ ve, Suˇriˆ taꞈ cawˬ kuiˬ lo haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'ai taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chaw yaˇ chaw chawˇ ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma cawˬ ve, hto ngaˬ hui hk'a bvuhˇ g'a caˇ leh hk'a biˇ g'awˆ g'a-oˬ ve, oˇ ve hk'aw k'o chaw kaꞈ teˇ caˇ chehˇ-oˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ maˇ cawˇ, yawˇ hui htaꞈ ca hto piˇ-a, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ hk'a yoˬ, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui maˇ shawˍ baˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ guiˬ k'oˆ-a ceh hkiˬ tuꞈ keuˉ-a ve nyi ma hkiˬ tuꞈ maˇ keuˉ. Chaw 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 ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ hk'a biˇ shaw hpawˇ-a, ngaˬ hui ceh tiˉ paw sha piˇ tehꞈ maˇ dawˇ. Yawˇ hui kaꞈ g'a caˇ piˇ, yawˇ hui kaꞈ paw sha piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ca k'awꞈ hto piˇ pehˬ piˇ puiˉ ve nyi ma kaꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ maˇ ca hto k'o lehˬ, ngaˬ hui ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ. Chi hk'e ceh ceh daꞈ ve sha taˇ, yaꞈ puiˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ ca hto-e k'oˆ leh, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ ca hto-e ve lehˬ, ha lehˬ ve sha taˇ hto tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ a ciˉ kaꞈ maˇ g'awˬ jiˆ ve nyi ma. K'o k'o, yawˇ awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma sha hpawˇ hk'a shuˍ-ehˉ te leh ca hto-e ve k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hkiˆ tuꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Hkiˆ tuꞈ awˬ guiˬ k'oˆ ceh hkiˆ tuꞈ kuiˉ ve law, nyi ma hkiˆ tuꞈ maˇ kuiˉ law. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ guiˬ k'oˆ hkiˆ tuꞈ maˇ kuiˉ kaꞈ nyi ma hkiˆ tuꞈ kuiˉ-a laˇ. Haꞈ pehnˇ ve i k'ai leh kawꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ chehˇ laˇ. Chaw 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 aꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ g'a-o ve laˇ. Shu htaꞈ maˇ pehˬ piˇ g'a-o ve laˇ. G'uiˬsha ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ maˇ hto piˇ leh faˉ taˍ ve laˇ. Ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ laˇ. K'o chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ law k'o, hkiˆ tuꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hkiˆ tuꞈ kuiˉ-a ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ-a laˇ k'o, haiˬ ve teˇ hpaˍ i k'ai tuˬ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ-a laˇ k'o, ngaˬ hui geh lo haiˬ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ neˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ g'aˇ hteꞈ na yuˬ-a htaˇ, ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw a shu aꞈ ca cawˬ le. G'uiˬsha te hpanˍ ve maˇ heˆ. Naˉ yaꞈ shawˉ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ haiˬ aꞈ te hpanˍ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ G'uiˬsha paˇ maˇ k'ai ve, chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Haiˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te pawˆ maˇ jaˇ leh te tawˆ maˇ jaˇ ve pa taw haiˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ taˍ kuiˬ lo lehˬ, haiˬ ve taˇ tawˆ la piˇ, daꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve bon hkawˇ lehˬ, daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh haiˬ ve hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ-a yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ neˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve uiˍ la k'o haiˬ ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ lo awˬ g'euˆ hk'a shuˍ-ehˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la maˇ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.